Tervist, lugupeetud publik! Alustame tänase õhtuse jututoa saatega, mis kestab tund aega. Ja head uut aastat kõigile! Mina olen Eesti Nõidade Liidu Elva Nõid. Elva Nõia jõud ja tiitel tulevad Eesti Nõidade Liidu poolt. Tekstu jäimgi ja nii edasi tekst. Iga kord, kui oli kord üks mees, osa on ju likvideeritu jäimgi ju. Ammugi jäimgi ju. Kuid leidub ju kõikjalgi ja nii edasi rahvast. Ja nemadki siin ei teadnudki ju, et publikule üks hetk. Kontrollime seda, kas see töötab. Nii et väikene asjade korraldus, et saame saatega käima. Nii. Mees, kes ei teadnudki ju, et siis veelgi, et helistada saate siia telefoninumbril 15182 ja helistada võib kõikides küsimustes. Telefoniliinid töötavad, et paistab, et pildi ka saime tööle nüüd. Ja kes ei näinud veel algust või siis mina olen Eesti Nõidade Liidu Elva Nõid ja lugupeetud publikule kõigile head uut aastat. Elva Nõia jõud ja tiitel tulevad Eesti Nõidade Liidu poolt. Tekstu jäimgi ja nii edasi tekst. Iga kord, kui oli kord üks mees, osa on ju likvideeritu jäimgi ju. Ammugi jäimgi ju, kuid leidub ju kõikjalgi ja nii edasi rahvast. Ja nemadki siin ei teadnudki ju, et publikule alguseks ka asetamine alfa riigel sisemusse 00 nüüd. Ja tegemist on haldjate ülitähega. Ja lisaks ka uus aasta on alganud, 1. jaanuar on, et siis publikule ka uueks aastaks, et positiivseid sündmusi tuleks ja et ikka hästi läheb, siis publikule uue aasta puhul aja lisamine 00 nüüd. Sest niisama ka positiivseid sündmusi ei tule. Neid ikkagi otsitakse ja kui leidub selleks aega, rohki jäimgi aja lisamine 00 nüüd, ka aja ravi 00 nüüd. Edasi aja sisemusse 00 nüüd.
ja helistada võite ikka, et kui nõid siin midagi räägib, siis see juttu ei sega, et ma saan pärast edasi rääkida jälle. Ja veelgi publikule ka kannatuste likvideerimine 00 nüüd. Lisaks kannatused, mis on ka maailmas kasvamas, mitte kahanemas. Füüsiline eksistents, inimeksistents on täis kannatusi ja siis, kui uus aasta näitab jällegi, et vaesus on kasvamas maailmas. Seda nõid ennemgi siit on juba öelnud ju, et kevadeks on kõvasti veel vaesus kasvanud, nii et ka vaesuse likvideerimine ja edasi rikkuse sisemusse publikut 00 nüüd. Hallo? Elva nõid kuuleb. Tervist. Elva nõid. Liiale ka ilusat algavat aastat. Tänan. Teile ka. Meile kõigile siin soovid ikka liiale ka. Ja. Ja kõigepealt ma tahan tänada eelmise korra ravimist. Väga hästi mõjusid. Väga hea. Lisame juurde. Lisame veel 00 nüüd. Ja võite küsida, mis te nüüd seekord soovite. Kas on võimalik ajaloo ja mineviku puhastust? Nii, ajaloo puhastust 00 nüüd. Ajaloo detoks 00 nüüd. Ja mineviku detoks 00 nüüd. Mees, kes ei teadnudki ju, et negatiivsed asjad, siis tähendab, et polegi olnud sündmust, on mingisugune negatiivne asi, mida ollakse näinud, et nendest soovite vabaneda, et veel likvideerimine 00 nüüd ja teile veel aja lisamine rohkiemgi 00 nüüd, et positiivseid sündmusi ka uues aastas, et neid tuleks juurde 00 nüüd. Aja lisamine veelgi rohkiemgi. Ja ka ravisid 00 nüüd. Lisaks, et teil uus aura teil on, siis aura arendab ka edasi mõistust 00 nüüd. Ja arendab ka vaimset arengut teil 00 nüüd. Sest aural on vahendid olemas selleks ja kui positiivseid sündmusi leidub ajas, siis aura võimaldab ka need asjad teha, et nende juurde kohale minna, siis kus need toimuvad ja siis teha need asjad. Nii et aura lisab juurde ka koostööd ajuga 00 nüüd. Ja veel ajuravi 00 nüüd ja aura ka lähemale 00 nüüd. Nii, ja siis aura lisab ka tugevust 00 nüüd ja haigused eemale 00 nüüd. Ja ka kannatused, et need ei tuleks, mis siin on uuel aastal likvideerimine 00 nüüd. Ka kannatuste ravi teile 00 nüüd. Ja, kas veel midagi? Soovin vaimudega suhtlemise algust. Nii, siis aura võimaldab vaimudega kontakti 00 nüüd lisamine. Ja kui vaimud võtavad kontakti, aga siis aura teab sellest ja aura ka oskab juhendada ja vaimudega rääkimise arendamine 00 nüüd
ja aura lisab ka jõudu juurde 00 nüüd. Argus, mis on takistuseks, nii seegi, et mälestused on millest ajalugu, mis on täis justkui sündmusi, mida tegelikult isegi ei ole olnud, et kui negatiivne sündmus on, siis tähendab, et loodus tühja kohta ei salli ja see täidetakse mingisuguse jubeda asjaga, siis see paneb ka kartma, et äkki need inimesed tulevad või äkki vaimud tulevad, mis siis saab? Inimestega on seotud ju mitte vaimudega, mingisugused jubedad mälestused, kui on. Et vaimudega oleks positiivne mälestus, aga need, millest tegi küsisite, et oleks ajaloo puhastus, need on inimestega seotud, need asjad, likvideerimine ja argus, likvideerimine, see tähendab jõuetust, et ei ole jõudu millekski suuremaks, aga siis aura lisab juurde jõudu 00 nüüd ka vaimudega rääkimiseks 00 nüüd. Ja aura arendab ka teadvust 00 nüüd. Nii, kas veel midagi? Ma tahtsin veel ravi närvisüsteemile ja põletikul maha. Nii. Siis põletikud, likvideerimine, põletikude ravi 00 nüüd. Näete, et see närvide süsteem, see on küll sellega seotud, et mingisugune mälestus siin, kui näete elutut, see, kui juuakse, kui suitsetatakse, elutud asjad need on, sest elus ei ole selliseid asju. Inimesed ütlevad, et igasugu asju on elus. Suitsu, viina, neid ei ole elus. Mitte ühtegi halba asja ei ole elus. Nii et hoopis elutud asjad on, see on ka närvisüsteemi rikkunud, kas või isegi vaadates enda ümber, mida teised teevad, ka see likvideerimine ja närvisüsteemi ravi 00 nüüd ja aura tugevdab psüühikat 00 nüüd. Rohki EMG 00 nüüd ja psüühika ravi 00 nüüd. Elutuse likvideerimine ja aura lisab ka uueks aastaks ravisid juurde 00 nüüd. Ajuravi, mõistuse ravi, mäluravi 00 nüüd. Detoksid juurde, ajudetoks, mäludetoks 00 nüüd. Ka ülddetoks 00 nüüd. Ja ka kannatuste detoks 00 nüüd. Nii, kas veel midagi? Ja siit mul on muud nii aprad, et lähevad krõks, et kas nendel saab tugevust juurde? Kestele ka läbi. Nii, siis selline kummaline asi, et see luustiku nõrkus, see ka tuleb kusagilt mujalt teiste inimeste pealt ja see paistab teie juurde ka läbi negatiivse küll, et nagu oleks, teile tuleks negatiivne sündmus, teie murrate ära krõks oma luu, aga see oli kellegi teise oma, siis see paraneb ka, aga see on ikkagi jube, et siin ei ole aru saada, kelle vead või kelle haigused või õnnetused teie juurde paistavad. Kellegi teise oma paistab nagu teie kehas, oleks nagu teile see tuleb likvideerimine ja luustiku tugevdamine 00 nüüd. Ja luustiku ja liigeste ravi 00 nüüd. Ja aura kaitseb ka kukkumiste eest ja kaitseb luustikku
katki minemise eest ja hõrenemise vastu 0-0 nüüd. Ja luustiku tugevdamine veel. Rohki EMG 0-0 nüüd. Ja parandusi ka juurde, luustiku ja liigeste parandusi 0-0 nüüd. Nii, kas veel midagi? Ja lõpetuseks soovin nõiutud vett. Ja, siis nõiutud vesi teile 0-0 nüüd. Ja siis sellega kõik, jah? Suurimad tänud. Ja, kõike ilusat teile. Teated ka, järgmine Eesti Nõidade Liidu konverents toimub juba sellel laupäeval 3. jaanuaril Tallinnas Merekultuurikeskuses algusega kell 12. Edasi 17. jaanuaril Tartu Veespa konverentsikeskuses algusega kell 12 ja 22. jaanuaril Pärnu Keskraamatukogus algusega kell 12. Ja Jututoa saates näete juba jälle homme õhtul kell 5 Elva Nõida. Saab helistada Jututoa saatesse, tund aega kestab saade homme õhtul kella 5-6. Ja Tallinna Nõid on 7. jaanuaril kell 7 hommikul Jututoa saates. Ja teateid vaadake kodulehelt www.eestinõidadeliit.ee. Elva Nõid kuuleb. Tervist! Head aastat! Head aastat! Palun nõiutud vett. Ja, nõiutud vesi teile 0-0 nüüd. Ja. Ja kas ma saan uut aurat endale ja tütrele ja abikaasale? Nii. Ja siis teile kõik kolmele teile korraga vana aura ära ja uus aura teile 0-0 nüüd. Siis üks asi kohe, et aju kaitset, tähendab, et aura kaitseb üleni haiguste eest, aga aju on nõrgavõitu. Lisaks, et dementia proovib kõigepealt ju pead saada kätte ja aju mädandada, likvideerimine, ka dementia ravi 0-0 nüüd. Ja ajuravi 0-0 nüüd. Et uus aura, see kaitseb küll. Aga haigused, mis praegu juba on olnud, ka nendele auraga ravib 0-0 nüüd. Ka dementia ravi 0-0 nüüd. Ja ajuravi veel juurde. Rohki EMG 0-0 nüüd. Mõistuse lisamine. Ja mõistuse ravi 0-0 nüüd. See on teile, jah? Ja, nii, kas veel midagi? Ja, endale tahaksin jalgadele liikumiseks, tähendab lihastele ja liigestele julgust ja jõudu kõndimiseks, liikumisest, eneseuskuga liikuda. Lihased ja liigesed saab liikuda. Ja jalad arvestavad sellega, et töö on tehtud, et rohkem pole tarvis, et on ära kulutatud. See ei pea küll niimoodi olema. Ka valeinformatsioon, mis tuleb, seegi tuleb teiste inimeste peade seest. Et pensionile jäämine, see tähendab seda, et pole rohkem tarvis. Juba kõik on kulutatud, likvideerimine ja jalgade ravi 0-0 nüüd. Ja aura ka tugevdab jalgu 0-0 nüüd. Ja ka jõuravi 0-0 nüüd.
milles see asi siis on, see usk või kindlus, et miks see kõigub niimoodi, sellepärast, mis on kuulda teile teiste inimeste käest ja siis, kui jääte uskuma seda, et asjad kuluvad ära ja siis rohkem ei saagi midagi parandada, et see on normaalne ja loomulik, siis see paneb kõikuma niimoodi, et ei tea, mis endast arvata. Likvideerimine. Kuid kui teil on uus aura nüüd, siis see võimaldab ikka palju paremaid võimalusi ka ravida ja nii, et ei pea arvestama sellega, et kui teistel jalad ei kanna, et siis teile peab samamoodi minema, ei pea, likvideerimine 00 nüüd ja lihaste ravi 00 nüüd. No, et jalad on kõikuvad koos kogu kehaga, koos psüühikaga ka, siis ülestõstmine 00 nüüd. Oma jalgadele tõstmine 00 nüüd üles. Ja liigeste ravi 00 nüüd. Ja uus aura, see kaitseb ka negatiivsete ja mürgiste mõtete eest, mis te olete juba kuulnud palju ja mis on kõikuma löönud usku ja kindlust 00 nüüd ja ka kindluse lisamine 00 nüüd. Ja aura ka tugevdab psüühikat 00 nüüd. Ja nii aura jääb tervendama ka jalgu ja ravima niimoodi, et saate oma jalgadel küll kõndida 00 nüüd. Veel ravisid lisamine 00 nüüd. Ja ka aju ravi 00 nüüd. Ja aju veresoonte ravi 00 nüüd. Ja aju ka juhendab jalgu ka paranema ja taastuma ja uuenema 00 nüüd. Ravi 00 nüüd. Nii, kas veel midagi? Ja kas aju detoksid ja üldetoksid ka? Ja, aju detoks 00 nüüd. Rohki EMG ja ülddetoks 00 nüüd. Veel on siin niimoodi, et mälus on mingisugune selline asi, mis te olete ka kuulnud, et kellegi jalad ei kanna, jalad lähevad alt ära ja siis see on jäänud teile meelde, nagu see käiks teie kohta, et see teile ka nii läheb. Ja siis tundub niimoodi, et jalad oleks nagu kellegi teise omad ja ei allu isegi ajutegevusele, sest mälu on saanud petta. Et kellegi teise jutt käib teie kohta, likvideerimine, ka mälu detoks 00 nüüd. Ja ülddetoks veel 00 nüüd. Ja mäluravi 00 nüüd. Ja kas veel midagi? Ja vaesuse likvideerimine. Aha. Ja vaesuse likvideerimine. Äkki on lotterii võitu. On nii, et no, proovida võite, siis rohkem veel edasi rikkuse sisemusse 00 nüüd. Sellest ei ole kohe aru saada siin. Tundub niimoodi, et inimestel on ikka võtta ja palju on kõike. Aga silmad moondavad, silmad näitavad, nii nagu ka jalgade kohta tundub, et see teie kohta käib kellegi teise jutt. Silmad näevad, et jalad on sellised. Niimoodi siin tundub silmadele igasugu asju, mida kõike on. Tundub, et nii palju on külluses asju.
aga võtta ei ole seda, mida soovitakse, see, mis tahetakse, just seda ei ole. Aga rikkust ei ole põrgus kuskilt võtta, seetõttu veel edasi rikkuse sisemusse veel rohki 00 nüüd. Ja muidu maailm on muutmas ikka vaesemaks tervet planeeti. Planeet ise, planeet Maa ise muudab vaesemaks. Et ega see niisama inimeste meelevallas ei ole ka otsustada, et tahan saan ja tahan ei saa. Nii, kas veel midagi? Kodupuhastust, palun. Siis kodupuhastus 00 nüüd. Ja veel? Ja suur tänu. Ja. Aitäh. Ja edu teile. Tänan, teile ka edu. Ja nägemist, kõike head. Neist, kes ei teadnudki ju, et publikule veel lisaks ravisid ka gripiravi 00 nüüd. Sest gripp ikka vohab suures koguses. Ja COVID järelravi 00 nüüd. Ja uus aasta saate näha, et näiteks, et vaesus, et praegu vaesus on nii 00 nüüd, aga planeet Maa on muutmas vaesemaks. Et näiteks niimoodi, et kevadeks vaesus on nii 00 nüüd. Et see on kiiresti muutumas vaesemaks veel. Tundub, et numbrid muudkui kerkivad. Sedagi sellepärast, et vaesemaks läheb. Aga numbrid, need on kõikuvad. Aga kulla hinna järgi ikka saab vaadata, et kulla hind on kerkinud. Tähendab ülejäänud see raha, mis neil on, selle eest saab vähem osta kui ennem. Kuld maksab palju rohkem seda sama raha, mis neil kasutuses on siin. Et veel vaesuse likvideerimine ja publikule edasi rikkuse sisemusse veel rohki 00 nüüd. Ja ka kannatustest ülestõstmine 00 nüüd. Elva Nõid kuuleb. Tervist. Head uut aastat. Head uut aastat. Mina sain just aru, et psüühika ja närvisüsteem on omavahel seotud. Et ma soovin seda tervendust või ravi või kuidas nad siis olevad tegelikult sooviks. Ja lisaks psüühika on selline kahe teraga niimoodi, et ta justkui näitab tugevana ja siis näitab hoopis arana ja allaheitlikuna, et justkui ei saaks üldse hakkama. Mõtlesin just oma sinna likvideerimine. 10-15 selle peale. Nii. Ja siis seal oli palju elutust. Ja ravi 00 nüüd, psüühika ravi ja ka närvide ravi 00 nüüd. Ja aura ka tugevdab psüühikat 00 nüüd. Lisaks, et kui nooruses on olnud mingisuguseid jubedaid mälestusi ja pilte ka alkoholist seal, isegi kui see on teistel seal vanematega või siis terve küla, no. Siis see, mis siis on? Ja see kokku ikka
hunnik kannatusi, jubedaid mälestusi, jubedaid pilte niimoodi, et nagu oleks tavaline see, aga need kannatused, need likvideerimine, mis on ikkagi mälestustena ka ja tundub, et ei lähegi üle muidu üldse, ikka jääb meelde likvideerimine. Tänan. See nii on jah, aeg-ajalt tuleb meelde. Ja, aga siis saate arvestada, mis maailm see on ja pole mingisuguseid illusioone selle suhtes. No nüüd ma sain jah targaks, aga siis ja veel ka kannatuste ravi 00 nüüd ja kannatuste detoks teile veel 00 nüüd. Ja mis veel? Tähendab, millest mul need lihased tuletikulised on või vahest valutavad nõrgad on? Kas see on ka üks mälestus? Või tähendab, vahepeal oli üks naine, kes kirjutas raamatu ja tegi enesetapu, et ta lihased olid nõrgad. Kas see on mulle mõjunud? No, et selle mõju teile on nii 00 nüüd. No, isegi see, et kui sa isegi lihastesse niimoodi ei mõju, aga psüühikasse ja arvestate sellega, et see on hirmus lugu, aga siis kardate, et äkki teile ka juhtub. Jah, see ongi veel sellepärast ma küsisin. Teile see, ja, aga ei ole teil sellist asja, likvideerimine 00 nüüd. Ja veel lihaste ravi 00 nüüd, et valesti, milles see asi on, valesti olete teada saanud. Ka see, mis te sealt kuulsite selle naisterahva kohta. Kellegil on mingi ekstreemne haigus, mingisugune jube asi, et lihased lakkavad töötamast üldse. Aga teil ei ole sellist haigust. Ma nagu oma mõistusega võtan, et minul ei ole jah, aga lähen nagu paremaks ka psüühikaga, mingi plokk on ees. Siis aura tugevdab lihaseid 00 nüüd ja lisaks aura arendab teadvust 00 nüüd ja valesti saadud asjad teada, milles see häda on. No, te kardate, üks asi on see, et sotsiaalsüsteem, te kardate seda, et kui äkki midagi juhtub teiega, siis pole kedagi, kes aitaks. Ja siis peate lootma kellegi lähedase peale, aga sotsiaalsüsteemi ei ole, mis aitaks. Tegelikult ei ole küll. Ja ka sellest loost, mis te seal räägite, lugesite, siis see lisas õli tulle sellele veel, et üldse jäetakse hätta likvideerimine. Nii et aga see murekoorem, see juba kannatustena saab ära likvideerimine ja aura ikkagi parandab ka lihaseid 00 nüüd ja teadvuse detoks 00 nüüd. Praegu tuli selline nagu hirm vanaduse ees nagu välja. Ma olen seda kunagi enne tulnud, aga praegu just. Ja, nii et ka hirm eemale ja hirmust eemale. Näed neid vanureid ümberringi, et lähega neid tiigi ei aita eriti. Ja. Lisaks, et see niimoodi natukene ongi normaalne, et see hirmutab, et see ei jäta ükskõikseks vaadates, vaid tuleb mõte ka, et mis nad tegid. Ega see niisama ka ei lähe päris. Et mida keegi tegi, et ta selline on. Kui ta oli väike poiss või tüdruk ja siis temast sai lõpuks selline, mis temaga juhtus siis? Nüüd. Ja et ka vanaduse vastu ravi 00 nüüd, vananemise vastu ravi 00 nüüd. Ja aura ka lisab igavest noorust 00 nüüd. Suur tänu. Ja veel, aega ka juurde 00 nüüd.
aja lisamine 00 nüüd. Positiivseid sündmusi lisamine 00 nüüd. Lisaks vananemise vastu ise ka ikkagi tuleb seista ju, et see ei meeldi ja ei soovi ja ei taha sellist üldse. Vananemine ka on haigus. See ei ole niisama loomulik nähtus. Ja et aura kaitseb ka vananemise vastu 00 nüüd. Ja kas veel midagi? Üks küsimus on veel, et keegi rääkis mulle, et kas see on nüüd kõige, et kehatemperatuur on 34, siis nagu immuunsust ei ole. 34? Jah, muidu on kehatemperatuur 36 üle selle on ju. Jaa. Aga mulle kehatemperatuur, et siis nagu immuunsust ei ole. Immuunsus. Kas need on seotud oma? Nad ei ole seotud. See võib olla täitsa eraldi, see võib olla kokkusattumus, et see kellelgi on niimoodi kokku sattunud, aga nad on ikkagi täitsa eraldi. 34 kraadi on väga madal temperatuur küll kehale, aga kui keegi niimoodi kuskil külmetab, et keha temperatuur nii palju langeb, siis ta immuunsus on ikkagi eraldi, et üldiselt ta peab vastu ikka. Kui ta saab jälle tagasi kehatemperatuuri, siis see taastub. No muidu läheks ära, muidu jääkski haigeks. Immuunsüsteem muidu ei taastukski üldse. Aga tähendab, kehatemperatuur taastub, immuunsüsteem pole siis katki läinudki. Et ka auravi 00 nüüd. Aga kui kellelgi on immuunsüsteem rikkis täitsa, siis sellepärast kehatemperatuur võib kõikuda ka, see on teine asi. Ja siis need langevad kokku. Minu immuunsüsteem on. No. Aga immuunsüsteem, ta ikkagi püsib, aga see on küllaltki nõrk. See on selline üldine seis. Kuid kui teil on uus aura, siis see kaitseb ka üldiselt haiguste eest. Nii et oma immuunsüsteemiga pole suurt võimalust ikka siin maailmas hakkama saada, see ikka jääb liiga nõrgaks selle maailma jaoks. Nii et aura on ikka see, mis kaitseb haiguste eest. Ja kaitseb ka teie immuunsüsteemi 00 nüüd. See on väga hea teada. Jaa. Mul oleks painama jäänud. Jaa. Aga selleks ajaks kõik ja kohtume laupäeval. Jaa, hästi. Jah, kohtumisi. Tänan teile ka. Teated veel, järgmine Eesti Nõidade Liidu konverents toimub sellel laupäeval 3. jaanuaril Tallinnas Merekultuurikeskuses algusega kell 12 ja edasi 17. jaanuaril Tartus Veespa konverentsikeskuses algusega kell 12 ja 22. jaanuaril Pärnu Keskraamatukogus algusega kell 12. Ja Jututoa saates siin on juba homme õhtul jällegi mina, Elva Nõid. Õhtul kella 5-6 Jututoa saade. Ja siis 7. jaanuaril kell 7 hommikul on Tallinna Nõid Jututoa saates. Ja teateid vaadake kodulehelt www.eestinõidadeliit.ee. Seal on ka ajakavad ja muud palju huvitavat. Elva Nõid kuuleb. Tervist. Head uut aastat. Head uut aastat. Tänan. Ja oleksin soovinud nõiutud vett. Jaa, nõiutud vesi teile 00 nüüd. Oleks veel soovinud üldravi. Jaa, üldravi 00 nüüd. Siis ka
veel mõistuse ravi 00 nüüd. Ja mõistuse detoks 00 nüüd. Ja kas veel midagi? Ja kopsudele ka oleks ravitsoon. Nii. Kehatamine. Ja kopsude detoks 00 nüüd. Kopsude ravi 00 nüüd. Autuse likvideerimine, auravi 00 nüüd. Ja veel ajuravi ka 00 nüüd. Aju detoks 00 nüüd. Nii, kas veel midagi? Ja siis oleks soovinud veel tütrekütterele viiruse haiguse vastast ravi. Nii, siis talle ravi 00 nüüd. Viiruse teemale, haiguse teemale 00 nüüd. Ja ravi lisaks ka aju tegevusest ka sõltub, et aju on liiga leigelt kasutuses, et muidu aju seisaks ka tugevalt haiguste vastu ja oleks iseseisev, mitte niimoodi, et vaatab, mis saab, kuidas mingi asi mõjub. Likvideerimine, ajuravi 00 nüüd. Aju tegevus haiguste vastu, rohkeemgi 00 nüüd lisamine. Ja aju ka uuendab teda 00 nüüd. Uuenemise ravi 00 nüüd. Ja aju detoks 00 nüüd. Nii, kas veel midagi? Praeguseks on kõik. Ja. Suurimad tänud ja edu. Ja, tänan, edu teile ka. Kõike head. Nägemist. Mees, kes ei teadnudki ju, et publikule veel lisaks kannatuste detoks 00 nüüd. Ja alfariigel sisemusse edasi 00 nüüd. Ja veel gripiravi ja COVID järelravi 00 nüüd. Juurde veel lisamine. Ja veel kannatuste likvideerimine. Ja edasi aja sisemusse 00 nüüd. Elva Nõid kuuleb. Tere, head uut aastat. Head uut aastat. Mina soovin üldravi. Ja, üldravi 00 nüüd. Soovin aju detoksit. Ja. Kõrva kuulmine ja silmad. Aha, aju detoks 00 nüüd. Rohkeemgi kõrvade ravi 00 nüüd. Ka kuulmise detoks 00 nüüd. Ja silmade detoks 00 nüüd. Silmade ravi 00 nüüd. Hägu, mis on pea sees. Teeb uimaseks, teeb aeglaseks. Igasugune asi tundub, et on niimoodi läbi mingisuguse hägu, aga ongi hägu. Likvideerimine 00 nüüd. Ja ravi 00 nüüd. Ja selguse lisamine 00 nüüd. Nii, kas veel midagi? Ma soovin Kihtväär, ma ei tea, detoksit
või puhastust või? nii, siis kilpnäärme detox 00 nüüd. ja ka ülddetox 00 nüüd. ja kilpnäärme ravi 00 nüüd. aju parandamine veel 00 nüüd. Kas on ka dementiat? nii, dementia, nii. Likvideerimine siis? ja dementia likvideerimine, dementia ravi 00 nüüd. rohki EMG 00 nüüd. veel lisamine 00 nüüd. ja mõistuse lisamine 00 nüüd. ja haigused eemale 00 nüüd. kiri, tundub, et kirjast on vahepeal raske aru saada, siis, et mis on kirjutatud, tundub, et tähed lähevad segi. no, aga kui see ikkagi taastub, vahepeal võib olla niimoodi, et tõesti ei saagi aru, et täitsa imelik hakkab, aga siis ülejäänud asjadega on korras jällegi, et mõnda asja lihtsalt ei näe miski tõttu ka. aga kui see on üldiselt, et tähed lähevad segi, kiri läheb segi, likvideerimine 00 nüüd ja ravi 00 nüüd, veel mõistuse ravi 00 nüüd ja mõistuse detox. no siis osa läheb segi sellepärast, et kui korralikult ei vaadanud, vaatasite, lasksite silmad üle millestki, siis võib olla nii, et üldse mingi teine sõna oli seal. mitte ainult, et paar tähte oli teistmoodi, vaid mingi teine sõna üldse. Sest ei vaadanud lihtsalt korralikult. siis kui korralikult vaatate, siis näete küll 00 nüüd. ja veel ka jõuravi 00 nüüd ja jõu lisamine 00 nüüd. nii, kas veel midagi? Sooviks ka kõhunäärmeravi. nii, siis kõhunäärmeravi 00 nüüd. lisaks kannatuste põhjustatud valude likvideerimine. ja ravi 00 nüüd. ja kõhus ka detox veel 00 nüüd. raskustunded likvideerimine. nii, kas veel midagi? Ma proovin veel need liigesed ja luudele jalad on niisugused väljatud. nii, luude liigeste ravi 00 nüüd. ja veel luustikud korrigeerimine 00 nüüd. ja ravi 00 nüüd. lisaks podagra ravi 00 nüüd. ja veel dementia ravi 00 nüüd. ja jalgade ravi 00 nüüd. nii. ja jalgade tugevdamine 00 nüüd. podagra likvideerimine ja ravi 00 nüüd. ja veel ajuravi 00 nüüd. nii, kas veel midagi? Lõpetuseks siis vanaduse
saladuse lisatamine. Siis vananemise vastu ravi 00 nüüd. Vananemine eemale. Igavese nooruse lisamine 00 nüüd. Igavese nooruse ravi 00 nüüd. Rohki EMG 00 nüüd. Ja kas veel midagi? Nendete tuhandest tänatud. Ja, kõike head. Kõike head. Ja. Et saadet on veel mõni minut jäänud ja juba homme õhtul kell 5 on jällegi Jututoa saates Elvanõid. Saade kestab tund aega. Ja 7. jaanuaril on Jututoa saates kell 7 hommikul jälle Tallinna nõid. Ja konverentsid, Eesti Nõidade Liidu konverents on sellel laupäeval 3. jaanuaril Tallinnas Merekultuurikeskuses algusega kell 12 ja 17. jaanuaril Tartus Veespa konverentsikeskuses algusega kell 12 ja 22. jaanuaril Pärnu Keskraamatukogus algusega kell 12. Ja teateid Eesti Nõidade Liidu kohta ka konverentside ja Jututoa etteastete ajakavad on üleval kodulehel ja muud huvitavat on www.eestinõidadeliit.ee. Ja publikule veel ikka edasi Rohki EMG aja sisemusse 00 nüüd. Ja et uuel aastal ka ikka rikkus kasvab hoopis publikul edasi rikkuse sisemusse veel Rohki EMG 00 nüüd. Ja kannatuste vähendamine 00 nüüd. Ja kannatuste detoks 00 nüüd. Ja kannatuste ravi 00 nüüd. Rohki EMG 00 nüüd. Veelgi kannatustest ülestõstmine 00 nüüd. Ja sellega tänaseks kõik, kohtume siin juba homme õhtul kell 5. Ja veel kord head uut aastat kõigile!